Hemin kes. Ma şenê to bisasnê? Ez, namê min ê Tirkîye Cuma Aslan bî. Ama mi namê xo uca virna, namê nuştoxey girote, namê mi pasaportê mi de, kimligê ucayî de Koyo Berz o. Û ez nuştoxê Zazayan a, 1986an ra tepeya ez o nê ziwanî ser o girweyena, nuşnena. Ma vajê heta nika heşt kitabê mi çap bî. 10-12 kitabê mi estê, mesela ekonomî esta, mi nêşa çap kera. Yanî ez şena vaja nîmey heyatê xo mi da nê ziwanî û da kulturdê xo. Û hewna jî ez ey ser, Allah emrê do derg bido mi, ez do heta peynî de emrdê xo ney ser o bigirweya. Nê Zazayê ê Sûk, ê Siwerekî, ê Çermikî, Diyarbekirî, Paloyî, ê Tuncelî. Mesela ti nivîskar ê, ti qandê çiçî wazenê xelkê Zazayî ra? Mesela çiçî wa bikerê ke wa ziwanê xo vîra nêkerê? Ya nika ma vajê nê fekê înan û ê de ma vajê Sêwreg û ê bînan a tay çî estê, nêşenê pê ra fehm kerê. No jî bi dayen û girotena wextê ci do bîro ê do pê ra zey, ma vajê awa pê ra fehm bikerê. Verî mesela bol cayê Tirkîye de, Tirkîyayê Batû, ma vajê Rojakewten û Rojawayana pê ra çîyê fehm nêkerdê. Ewro heme çî fehm benê. Kurdî jî winî bî. Ha, Zazakî jî ewro winî. Tay mesela ey gazincênê. Vanê ya ma û Dêrsimjan a ma do senî pê fehm bikerê. O beno. Wexto ke qurumê kesî virazê, akademîsk embazî bigirweyê, ney kenê raşt. No problem nîyo ma rê. Mesela alfabe problem nîya. Xwu rê tay embazî kenê problem ama mi rê problem nîyo. No her kesî pê ra deng giroto. Qisey, ma vajê. Ewro qiseyê da mi, eger mi di çin ya se, ez şena embirîyandê xwu ra deyn bigîra. Ha, jû şert esto, wexto ke mi girot vanê bin de ey de, hember de ey de binuştan, vaja ke no mi tirkî ra giroto, no mi kurdî ra giroto, no mi fransî ra giroto. Vanê ti heqê jewî nêwerê. E. Qandê dimlî şiro vernî, daha rind bo, mesela dewlet ra çiçî wazenê, çiçî bibo, çiçî ma kem a, kem o? Nika madem ki dewlet vana ez dewleta hemin a, vanê dewlet êdê ma bo jî. Dewlete demo ki TRT 6 akerd, kesî qalê Zazakî nêke, nêva ki ya wa eger TRT 6, ma vajê 24 saetan mîyan de 8 saetî program virazeno, gerek nê 8 saetan ra 4 saetê ci êdê ma Zazayan bîyayê. Yanî Zazayî ewro Tirkîye de mabêndê 4 û 8 mîlyonan dir ê. Tayê mi kenê ama mi bi xwu xeylê îstatîstîkî kerdî. Mi dewî arê kerdî pêser, nufusê înan çiman vera çarna. Yanî ez wina vîna, belkî tayê embazî vanê ma 10 mîlyon ê, tayê vanê ma 9 mîlyon. Ez nêşena ey vaja. Mi dew bi dew mi verî ez ser o girweyaya, dewandê ci ra, sûkandê ci ra. Gorê vînayenda mi 4, 8 mîlyonan mabên de şarê Zazaya esto. Ha, nê heşt himna rê. Yanî qandê Homa, tirkî vanê Allah. Ya qandê Homa nêk vanê, yanî vanê ma, ma vajê ma wina yê, ma humanîst yê, ma to rê vaja dîncî yê, ma nêza çiçî yê. Ya qe kesî hesê xwu nêkenê va ya no qandê Zazaya qe çîyê çin yo ya. TRT 6 de oyo heme keno, nîmeyê ci tirkî de keno Zazakî mîyan, nîmeyê bînî jî keno kirdasî, Zazakî qedîneno xwu mîyan de. No nêbeno. Ha, madem to TRT 6 kurda rê akerd, eger uca de nîmanî program Zazayan rê çin yo se, wexto Zazayan rê jî ake. Ma televîzyon wazenê. Sinifi, ewro mektebê hesab ke. Heme temel ziwano resmî tirkî. Çima ser, ma qarşî ney nîyê. Ma ê vanê çimkî tîya de şaro dayen û girotena xo pê de ê şarandê bînan ra tirkî keno. Ha, wa uca de sinifê ci Zazakî bo. Yanî ne dewlet bena werdî, ne çîyê kena vinî, ne jî dişmeneteyê çîyê bena. Wa qeçekê ma jî uca de Zazakî bimisê. Yanî çi rê? Qandê çiçî? Yanî wexto ke ti vanê ke ma birayê pê yê, ma dostê pê yê, ma embiryanê pê yê, çîyo ke ti xwu rê wazenê vanê ti ey jî embiryandê xwu rê, dostê xwu rê jî biwazê. Wexto ti nêwazê dosteya to kotî mende, birayena to kotî mende. Vanê Zazay taynî vanê tirk ê, taynî vanê kirdas ê, kird ê, taynî zî vanê Zaza ser o yo. Zaza kam o, çiçî yo, kotî ra yeno ma rê, yanî winî doğrî çîyê vajê. Ya, rastî. Ney, dûr û derg ney ser, ma vajê qisekerdene himinê ma nîyo. Nika ney tarîx, tarîxzaney do ney vejê aw ser. Jew mesela Ewropî, wexto ki tarîxzaneyê ci, profesorê ci nê çîyan ser o girweyenê, vanê ki sifte o xwu çiçî vîneno. Bonî, dîqet bikerê. Qereçî heme ca de dinya ra bîyê vila, vanê ma qereçî yê. Kes nêvano qereçî kotî ra ame, çiçî yo, çiçî nîyo. Ha, ma xwu wexto ku ze Zaza vînenê, ma vanê kulturê de ma esto, ziwanê de ma esto. Qe heqê kesî çin yo ki ma bero Türk kero, bero Kurd kero, bero Ereb kero, bero nêza çiçî kero. Ma yê xwu rê ma yê vanê ma Zaza yê. Yanî senî ki ê kultur û edetan û toreyandê xwu ser o girweyenê, ziwandê xwu ser o girweyenê, ma jî winî. Ma kesê dişmeney nêkenê. Ma kesî înkar jî nêkenê. Demo ki ma kes înkar nêkerd, heqê kesî jî çin yo ma înkar kerê. Ha, mesela bîne. Mesela tay vanê Tirkî yê, tay vanê Kurdî yê, tay vanê nêza çiçî yê. Raşt o. Ez bi xwu 95 de profesorê de Amerîkî estbi, ez bîya meymanê ci Almanya de. Ey jew çî va. Va dinya de, dinya de qet şarê zey şardê Zazayan çin yo va. Va şarê Zazayan tay xwu Sunî vîneno, tay xwu Elewî vîneno, tay xwu Kurd vîneno, tay xwu Tirk vîneno, tay jî vano ma Zaza yê va. Va dinya de qet mîletê de wina çin ya. Va şima heme kiştan ra ame ablûq, gêrîyayê ablûqa mîyan, şima tepiştê wina va zek tonî kes têla cayê sinc keno ya, erdê hemi keno, yanî çîyê mîyan ra nêşino. Va şima gêrîyayê ney mîyan. Yanî bol zehmet şima do ki mîyan ra bivijîyê. Mesela, ma no yo. Ha, ma mecbur nîyê xwu bidê îspatkerdene, nêza, tay vanê Zazay Sasanî yê, tay vanê Deylemî yê. O karê tarîxçîyan o. Tarîxçîya do ey vecê. Yanî ez bi xwu jî, ez çîyo ki ez zana, ez şena wahêr bivijya, ez ey vana. Ey rê wahêr vijêna. Ez ewro ze kendena mi ziwan û kulturî ser o ya. Ziwan û kulturî ra kam yeno, kotî ra kam profesor yeno, ma do saetana ney ser o mişewre bikerê. Himinê mi çin yo. A tarîx, vanê ki kes jew tarîxzaneyê bo, en kemî panc şeş ziwanî bizano, panc şeş cayan ra kitabî arê kero pêser, çî arê kero pêser ki bido. Yanî ti hewnênê jew şuvenîstê werzeno, ya şima Zazay kotî ra amey? Ya şima Zazay Kurdî yê, weyaxut da Tirk ê. Ya to na ke mi ci kerdo? Ti nêşenê qerarê xwu mi bidê ke ez çiçî ya. Ez o bi xwu qerarê xwu dana. Ez Zaza ya. Qedîya şî. Na partîya Zazaya abîya, qal nêse van mesela no senîn o? Yanî xirab o, rind o, Zaza rê senîn bibo na partî? Ha, nika ma bîrê ay ser. Mesela tay vanê ki yaw çi rê? Yanî partî estî bî, şima çi rê nîna mîyan de? Ma jû partî mîyan ma nêşa xwu bidê sinasnayene. Yanî mîletwekîlîyê ma yê ki Zaza yê, kesî rojê nêwerişt nêva ki meclîs de yaw ma Zazay estê, yaw nîna rê jî ziwan û kultur û himinê nîna esto. Yanî nîna rê jî çî yê. Ha, Zazayan paştî day mesela heme partîyan. Yanî çep, raşt. Her partî de muhaqqaq yanî jew Zazayê esto. Ama kesî uca de qalê Zazayan nêke. Ha, ma qandê çiçî partî viraşt? Tay vanê ke ya çi rê name Zaza? Ma waşt ki nê partî bizanê ki Zazay jî estê. Ez wexto vaja partî de heme bikera vaja, ha, zew çî, name ma Zaza nawo pa ma, na partî tenya partîya Zazayan nîya. Partîya heme şaran de bînan a. O ku mi qebul bikero, biwazo, bigirweyo, kêberê ma hemi rê akerde yo. Sara û çima ser. Ma jî vanê, heta ma gazincênê jî. Ma vanê ya ma şima rê bi serana yarmetey dê. Ya ewro sire nobet ameya şima, şima jî bidê, yanî şardê ma rê. A, Zaza qandê coy ma na pa. Ma hemi kerê ê do meşti vajê hemi kerê. Wexto ki ma, mesela mi vajê mi rojnameyê Kormişkanî vet, mi va çend amorî jî veja rind o, çimkî Kormişkan roşanê şardê min o, meşti wa jewna nêvejo ki no ê de ma o. Ha, na jî partî jî ma ney ra rona. Yanî himinê de ma çin, dişmeneyê de ma kes ya çin ya. Ma wazenê ki, Zazay wazenê ki, kamcî hewt serre dê Zazay ra pers ke, heta hewt, taw hewt serreyê ci wazeno ki no lej biqedîyo. Ma yê vanê ma do alternatîf bê, kilît bê. Partîya Zazayan demo ki bî quwetnî, ma do nê lejî biqedînê. O ki nê lejî biqedîno jî Zaza yê. Çimkî ma teref nîyê ney de, nê lejan de. Ma ne wazenê xortê ma şirê koyan ser bikişîyê, ma ne jî wazenê kişta bîn de tifingî çekerê pê bîrê kiştene. Ma wazenê ke gencê ma, xortê ma biwanê zey mesela modern ci ra însanê bivijyo, heme bivijyo. Ma nê lejê rîminî nêwazenê, ew ma do alternatîf bê, kilît bê, o ki nê lejî Tirkîye de biqedêno fina ma Zazayê. Vanê dinya heme nay jî bizano. Zazay kotî de estê mesela? Yanî kancî caya de, kancî bölge de, kancî herem de ya Zazay esas, estê? Ma vajê mesela, Sûkicî vanê belkî sûk tek, Siwerek tek de mesela Zazay estê, ya jî Çermik de estê. Bê Tirkîye jî kotî de estê mesela? Ya bê Tirkîye nika ma nêşanê tay koç kerdo şîyê. Zazay xo ra verî vanê kişta Îranî ra ameyê tîyana. Ma sek vajê sûkê mesela girdî estê. Mesela Tuncelî ma vanê Dêrsim Zazakî namê ci. Tuncelî, yanî Dêrsim sera 90ê ci Zaza yo. Bîngol sera 99ê ci Zaza o. Ma vajê Xarpêt fina winî. Ha, Sêwrege ma vajê nîma nîma. Wextê de tay ma vajê embazan, Kurdan îşte vanê Kurdistan, tay bînî jî vanê Zazaîstan, mi bi xwu nuşna. Mi va cao ku Tirkîye vana ê Tirkîye, cao ku Kurdî vanê Kurdistan, cao ku Zazay vanê Zazaîstan, o cay ê îna ê kesî jî nîyo. O cay ê hemin o. Yanî ewro ez vaja tîya, Siwerek Zazaîstan a, ez ê bîna rê heqaret kena. Ha, wexto ke ê vanê no no yo, ê mi rê heqaret kenê. Ma têmîyan ê. Ha, ma vanê çiçî? Ma vanê wexto ke to xwu rê herfê nuşayê waşte, nuşa bîn mi rê biwaze. Yanî zek tirkî vanê rebena hep bana wa nêbo. Dawa ma na ya. Partî jî qandê coy ki ma wazenê ki namey xwu vila kerê heme ca ra, wa her kes bizano ki ma estê no welat de. Yanî ma peyê kesî nîyê, ma koley kesî nîyê, ma koley koleyan jî nîyê. Ma şarên o. Şarê Zazayan o, kultur, edet û torê ma estê. Vanê ke ma nîna biramê, gencê ma yê, xortê ma yê ke newe resenê bizanê ke ziwanê de îna esto, kulturê de îna esto, tarîxê de îna esto, yanî xwu vîra nêkerê. Ewropa, yanî xelkê Ewropa, dewletê ci Zazaya senî vîneno? Yanî vîneno, nêvîneno ya jî ma winî pers. Ya vîneno. Ma cayêk mesela ma şinê, ma va şinê kombîyayena, vanê toplantiyan. Mesela ez bi xwu bol şina. Mesela partî de, partîyan de înan de kar kena, quruman de înan de cayêk behs kena ci rê. Êk mesela nêzanao, vanê, yanî senî bîyo. Mesela kitaba min a na xumxuma newe vijê, rojnamevanî telefonê mi kerd, ya va kitabê de wina va, no çiço? Ez ame mi ci rê îzah kerd. En behdo va qaynaxê nay kotî yo, mi va qaynaxê ci rê to rê vaja, mi va belkî ecêb de to şiro. Mi va qaynaxê nay meclîsê dewda ma yo. Bahdê meclîsî mi va pîrika min a. Ya va senî, va pîrika to profesor bi? Mi va wel pîrika mi herfê jî nêzanayê binuşno. Mi va key kaliktê mi key cemaatî bi, dewan ra ameyê, înan meseley vatê, mi va şîyê koşeyê de roniştê, mi ê meseley ci ra girotê, mi va behdo jî meseley pîrika mi mi rê vatê, mi va mi bi o hala mi ardî mi ewro tîya de nuşnay. Merdekî va newe, va mi fehm kerd bi çi hesaba ziwanê şima ame resa na roj. Yanî bi no ziwan bi xwu bi hemina nîyame nê, hemi nêbi. Yanî meclîsan de, heminan de qisekerdena ame resa tîya. Ama ê hemberê ci nêvijênê. Ê ti xwu çiçî vînenê, vanê çiçe se, vanê sere û çiman ser. Ew wexto ke mi kenê jî, vanê no, yanî karê ma nîyo ke ma vajê ya ti no yê, ti no nîyê, ti no yê, karê înan nîyo. Ê mi nêkenê. Son çî mesela qandê Zazaya, qandê başqa şarî çiçî vanê mesela? Winî mesajê to esto çîyên vacê ma rê? Ya mesajê mi esto. Mesajê mi no yo. Ez vana ke bo, yanî no welat de, yanî Türk bo, Kurd bo, Zaza bo, Ereb bo, bîyê têmîyan. Keyney dayê pê, pê ra keyney girotê. Kerwayînî kerda, bîyê kerway pê. Bîyê xal û êganî. Yanî ma vajê vanê bîyê goşt û estey. Ma qet kesî de dişmeney nêkenê. Ma ne vanê no wina o, ne wina o. Ma vanê ke wa ê jî ma rê dişmeney nêkerê. Ma yê ewro qandê ziwan û kulturdê xwu girweyênê. Eger şenê, wa paştî bidê ma. Nêşenê, wa zincîda ma vero telî nêbê. Wa paya xwu ser nênê, nêvacê îlla ya şima Tirk ê ya şima Kurd ê. Yanî no bes o, no dinya de daha dinya bîyo moderne. Şaro şino aşmî, ê xwu uja de aşmî de vanê no halqo, no nîşan, no şar o. Keso ci rê nêvano ya aşmî tîyê çiçî geyrenê, ti çi rê xo ney vînenê. Ha, ma ney wazenê. Ma vanê ke wa kes dişmeneya ma nêkero. Ma jî dişmeneya kesî nêkenê. Yanî ez texmîn nêkena jew Zaza werzo bi seredê xo ya şiro dişmeneya jewdê Tirkî bikero, jewdê Kurdî bikero, jewdê Lazî bikero. Nêkeno. Wexto ke yeno nîre neyêno mildê ci ser, yanî milê ci ê qayîşî bin de ma vajê teweno, o wext vano, o wext sere hewadano. Mesela tîya de no ya. Wa kes nêvajo ya çi li şima, şima tay vanê ya o Zaza Partisi hukmatî viraşti. Tay vanê nê xayîn ê, tay vanê nê. Ya pîyê mi, xayîn ê se to jî partî viraşti, ti jî xayîn ê. Ey bînî jî partî viraşt, o jî xayîn o. Yanî eger partî viraştena kes beno xayîn se şima heme xayînî yê. Ez partî ma viraşta, ez wazena şarê xwu temsîl kena. Qandê temsîlkerdenda şardê xwu mi viraşto. Ha, ci dest belgey estê. Ma kê bîyê jew ma êriş berdo kê ser? Ma kam kotekî kerdo? A, di tenê eşîrê girdê ma yê tîya yê Zazayan estê verênî. Qirwarij û Bicaxijan estê. Wa jew bîro vajo neheqey jewdê Bicaxijî meydan de jew kotek kerd. Jewdê Qirwarijî hemi kerd. Kulturdê ma de no çinî yo. Ha, wexto ke amey kêberdê ci de sîlehê eştî ci, waşt ci bikişê, waşt bombayan berzê keyandê ci, înan jî sere hewa da. Yanî nêbi ze kafiran şirê ci rê teslîm bê. A dişmeney keso nêkeno. Wa kes nay hemi nêkero. Xwu rê perde nêkero, xwu çima ver. Ya nê ya partî rona, nê xayîn ê, nê dewletçî yê, nê nêza çiçî yê, nêza nê çiçî yê, nê bölücü yê. Çi bilî, ma kam pê ra abirnawo ya? Xwu ra verî abirîyayê pê ra. Mesela vatena mi na ya. Ha, fina jî ez ewro newe netîce peynî de hukmato ke ewro hukmî ser o yo, ma yê ey rê vanê, wa ma kefandê ê bîna nêkero. Wa ma refandê ê bîna nêkero. Wa, yanî, heq çiçî yo se, heqê ma bido. Wa qandê gencandê ma sinifî akero. Kotî Zazay estê, Zazay bol ê, şenê sinifê temsîl kerê, wa ujanan ci rê sinifî akerê. Ma nêvanê ke wa şiro, ma vajê Karadeniz Samsun de sinifêda Zazaya akero. Ma vanê wa Sewreg de her mekteb de sinifêda Zazaya abîyo. Wa ê jî ziwan û kulturê xo mi kerê. Televîzyon. Yaw ma nêşenê ma akerê. Wa TRT hezarana kanalê ci estê. Wa kanalê bido ma, vajo bêrê xo rê programî virazê. Ma şirê uca programî virazê. Ma şirê uca dêranê xo bikerê. Ma şirê xo ra meselanê xo, istanikanê xo, fîstanokanê xo vajê. Wa şarê ma goştarey înan jî bikero. Senî ki Tirkîye de mîlyonana însanî goştareya rehmetî Adile Naşîtî kerdê. Ma wazenê Adile Naşîtê de ma jî bibo ki qeçê ma goştareya ay bikerê.